Duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuini June thla ni 4 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nakin in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Tidim ah CDM tlawng zirhtu mi pahnih an kaih thu. Tidim khuasung ah June thla ni 3, sun nazi 2 hrawngah ralhrang pawl in CDM tuahtu tlawng zirhtu mi pahnih an kai tiah thei a si. Ralhrang pawl mawtaw pahnih in CDM a tuahtu saya le siamah kai dingin an hawl ih, Sakawr veng ih um Lailak tlawng zirhtu mi pahnih an kai tiah tualsungmi pakhat in a sim. An inn ah an ra, thusuh ding kan lo nei tiin an hruai. Ralhrang hrekkhat cu uniform an hruh lo, an kaihmi hi khuitawk ah an hruai ti kan thei lo, tiah a sim. Ralhrang pawl in CDM a tuahtu tlawng zirhtu pawl kai ding ih an hawl caan ah a caan khel ih a rak relh man pawl cu kaih an tong lo, tiah theih a si. May thla ni 30 ah Tidim a hmatṭit Suakthuan tlawng ih tlawng uk Ṭawman Ṭulcing le Suakthuan tlawng ṭhen uktu U Cim Muan Ṭhan cu ralhrang kut hnuai ah tlawng ong lo dingin hriamhrei kai pawlkom pawl in hmin an khenter, tiah theih a si. Paletwa ih kah-awknak ah khualal le tualsungmi pahnih an kaih thu. Paletwa peng Abaungta khua kiangah May thla ni 26 ih AA le ralhrang kah-awknak thawn pehpar in khualal le tualsungmi pahnih an kai, tiah theih a si. Kah-awk thluh hnuah khualal U Ca Ṭhawng Aung an kaih hnu ni hnihnak ah tualsungmi U Chit San le U Ca Aung an kai, tiah hmin tarlang lo mi pakhat in a sim. Ralhrang pawl khuasung ah an lut ih mi panga an kai, mi pahnih an suah sal, mi pathum cu tutiang an suah hrih lo, ziang ruangah an suah lo ti kan thei lo, tiah a sim. May thla ni 26 ah Abaungta khua ihsin falung 2 hrawngah AA le ralhrang nasa zetin an kap aw. Ralhrang thusim theinak ṭuanvo neitu Zaw Min Ṭhawn cun kah-awknak lamah ralhrang a thi an um, AA khal theihternak le ralrinnak kan pe, tiah RFA hnenah a sim. Paletwa lamah a liamciami zarhkhat hrawngah sakhan pakhat kan tuah ih punghman tein ukawknak an tuah. Cumi cu AA pawl in bom puah in an do. Mithi an um ruangah AA khal ralrinnak kan pe, tiah a sim. AA le ralhrang hi ṭanhmun an rem rero ruangah tualsungmi pawl an thin a phang ih a leng khal an suak ngam lo, tiah theih a si. Gangaw peng ah ralhrang mi 30 hnak ih tam an thih thu thannak kan nei ding. Magway ramṭhen Gangaw pengpi Caw peng ah Yaw mipi kilhimtu YDF ṭangtlang pawl in ralhrang an rak bawh. Bom le meithal in an rak do ih ralhrang ralbawi telin mi 30 hnak ih tam an thi, tiah theih a si. Caw peng Kapasa 23 ih bukhuar ralhrang mawtaw 60 le ṭeng cu Gangaw lam ih an feh lai ah YDF pawl in June thla ni 2 ah veihnih an rak kap, tiah YDF theihternak ṭuanvo neitu in a sim. A veikhatnak cu zinglam nazi 8 hrawngah a si. Caw peng Kapasa 23 ralhrang mawtaw pariat cu Pungṭawng hrawngah YDF battalion 13nak in bom le ralthuam tum in an kap. Mawtaw pahnih a siat ih ralhrang 10 hnak ih mal lo an thi, hriamtuar khal an tam. Ralhrang bawmtu ding ih a rami ralhrang mawtaw pali khal bom kan puah bet. Ralhrang pawl mawtaw in an ṭum ih ṭanhmun an rem awk hlanah ralthuam in kan kap. Ralhrang mi 20 hnak ih tam an thi ih hriamtuar an tam, tiah a sim. Kah-awk thluh ah ralhrang ruak an phur ih battalion hotu hnak ih sinak niam lo kah-awknak ah a thih kan zum. A dang ruak pawl cu Yimian nih khua kiangah an phum, tiah a sim. Kah-awknak ah ralhrang mi 30 hnak ih tam an thi, YDF lam a thi le hriamtuar an um lo, tiah theih a si. Myanmar ram pumpi ah inn 22,299 hnak ih mal lo an siatsuah thu. Myanmar ram sung ralhrang in thuneihnak a laknak kum khat luan hnu hriamhrei kai buainak ruangah meisa ih urkang, ralthuam tum ih ngahmi biaknak lam building telin inn 22,299 hnak ih mal lo an siatsuah zo, tiah hliakhlaitu pawlkom ISP Myanmar in June thla ni 2 ah an tarlang a si. Cazin an lakkhawmmi hi 2021 February thla ihsin 2022 May thla ni 26 tiang a si. May thla thlakhat sung lawngah umnak inn le building 7,662 hnak ih mal lo an urkang ih an siatsuah. Kum khat luan sungah May thla sungah inn urkangmi le siatsuahmi a tam bik tiah an tarlang tel. Himi sungah Sagaing ramṭhen cu inn urkang tam biknak a si ih, ram pumhuap inn urkangmi hmun thum ṭhen ih hmun hnih a luan. A sangtu ah Magui ramṭhen a si. Inn urkang sakmi hi a tak ram ah hi hnak ih tam a si thei, tiah an sim. Cazin ih tel lomi May thla ni 26 ihsin ni 31 tiang zarhkhat sungah Sakai ramṭhen Kani peng sungah ralhrang in lei lamzin le tidai lamzin in operation an tuah ih Chindwin tiva kiangkap khualei li hrawngah inn 1000 hrawng an urkang, tiah tualsungmi pawl in an sim. Inn an urkang sakmi inn nei nawn lo pawl cu phungki tlawng, kiangkap khua, khen tuahnak le thlaicinnak pawl ah a remcang dandan in an um, tiah theih a si. CDM tlawng zirtu 2000 hnak ih tam sungin mi 50 luan hrawng lawng SAC ralhrang in an lak sal thu. Ralhrang thuneihnak dokaltu a zukhan CDM tlawng zirtu mi 2000 luan sungin mi 50 luan hrawng lawng hliakhlainak an nei ih an hnaṭuan an ṭuanter sal, tiah June thla ni 1 ih an tuahmi thuthangca simfiangnak ah ralhrang kut hnuai ih fimzirnak wanji zung in an sim. CDM tlawng zirtu cu an hnaṭuan an ṭuan lo sung hmuahhmuah hlawhpek an si lo ding thu. A netabik May thla ni 31 ah fimzirnak zung pawl ah a zukhan theih a si, tiah an tarlang. Ralhrang in cuti vekin a ko nain ni bikhiahmi luan tiangin a pehtlaihtu CDM zirtu 2000 luan sungah mi 50 hrawng lawng an hnaṭuan an ngah sal. A zukhan ih kirsal tlawng zirtu pawl hliakhlainak tuah in mi 50 luan cu an hnaṭuan ṭuanter sal an si, tiah ralhrang kut hnuai ih fimzirnak wanji zung ṭuanvo neitu in a sim. Myanmar ram sungah ralhrang thuneihnak dokaltu mi 200,000 hnak ih tam lakah ralhrang sawmnak ih kirsal pawl cu mi malte lawng an si. Ralhrang in CDM a tuahtu zirtu pawl a ko sal nain a kirsal hmuahhmuah an cohlang thluh lo. Zirtu pawl hliakhlai thuhla an thei ih an kai duh ruangah a si tiin ka ruat, tiah hramthok fimzirnak hnaṭuan pawl kom doawknak hruaitu committee hotu Saya Naung Chu in Mizzima hnenah a sim. Ralhrang thawn a naivaimi Shwe Byaing Phyu Company le Lebanon ih hrambun M1 Group in an leimi Telenor Myanmar cu Atom Myanmar tiin a hmin an thleng thu June thla ni 2 ah an tarlang. Telenor Myanmar Limited cu Atom Myanmar Limited tiin May thla ni 30 ah a hmin an thleng nain punghman in hna an ṭuan thotho ding. A hmin thleng ruangah danglamnak zianghman a um lo thu khal an tarlang tel. Myanmar ram sungih kum 8 sung hnaṭuan zo Telenor Myanmar cu pehtlaihnak zaten thununtu ralhrang thawn a naivaimi company Shwe Byaing Phyu le Lebanon hrambun M1 Group in American dollar million 105 in an lei. Myanmar ram sungih kum 8 sung hnaṭuan zo Telenor Myanmar cu pehtlaihnak zaten thununtu ralhrang thawn a naivaimi company Shwe Byaing Phyu le Lebanon hrambun M1 Group in American dollar million 105 in an lei a si. Norway hrambun Telenor company cun pursum leilawnnak le bulpak covo ṭuanvo lak an duh nain Myanmar ram ih dan le Europe ram dan le dun a mil lo ruangah Myanmar ram an suahsan ding thu March thla ni 18 ah an tarlang a si. Telenor neitu an thleng ruangah a hmangtu pawl ih hmatpung ṭinmi SIM card thuhla pawl, online sumpai hnaṭuannak ih thuhla pawl telin atu fang network par ih a fehmi thuthang thuhla zate thawn pehpar in a hmangtu pawl le serthiamnak lam mithiam pawl cun SAC pawl in olte ih an zoh thei ding an phang zet a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.